Chibeivik ule ole tun tum chu North America ram awmte le Central America a ram awmte le khawvelin a hriatna te I han soi don te ang khongain like le subscribe khamin lo me sak nge don nia Central America hian ram pasaria oma chungta chu Guatemala, Honduras, Nicaragua, El Salvador, Costa Rica, Panama, Belize te an ni Guatemala ho hi chuan an hman lai mun hlui mayan chho sul nu hi an lar pui hle an khopui chu Guatemala City ania an tong tua leng chu Spanish ani Honduras hi chuan coffee le an theira te hi an lar pui hle an khopui chu Tegucigalpa ania an tong tua leng chu Spanish ani Nicaragua hi chu an dil moi tak le an tlang kang thin ho te khu an lar pui hle an khopui chu Managua ani El Salvador ram hi chu lir hing le tlang kang thut thei khu an lar pui hle an khopui chu San Salvador ani an tong tua leng chu Spanish Costa Rica ram hi chu an national park khu an lar pui hle an khopui chu Saint Jose ani a an tong tua leng chu Spanish ani Panama ram hi chu Panama Canal khu an lar pui hle an khopui chu Panama City ani a an tong tua leng chu Spanish ani Belize ram hi chu Caribbean Sea a omani a Central America mar chaka omani an ausona thliar kar te reute te khu alar pui hle an khopui chu Belmopan ani an tong tua leng chu English ani North America aram om ho de chu United States of America hi ramlar ber ani a an poisa hi khovel poisa hlut zong te na na man ber ani an tong tua leng chu English ani English hi mi za asum sari pariat khwan an lapmang Mexico ram hi an rainforest thatak mai khu an lar pui hle an khopui chu Mexico City ani a tong tua leng chu Spanish ani Canada ram hi an maple syrup khu an lar pui hle a enge maple syrup chu kan ti chuan thingkung atanga a hnai an lak chhuah khoi zu ang chi changa an ta thin khu ani tin hockey hi an thiam hle a an lar pui hle an khopui chu Ottawa ani Haiti ram hi chu Western Hemisphere chunga sal nei khap ma saber an ni a an khopui chu Port-au-Prince ani an tong tua leng chu Haitian Cross le French ani Cuba ram hi chuan cigar an lar pui hle tin fu manga ram siam hi an lar pui hle bok an khopui chu Havana ani an tong tua leng chu Spanish ani Dominican Republic hi chuan beach an nei that khu an lar pui hle tin an lui pol moi tak mai khu an lar pui hle bok an khopui hi Santo Domingo ani an tong tua leng chu Spanish ani Jamaica ram hi chu reggae music lo chhuana ania an khopui chu Kingston ani an tong tua leng chu English Puerto Rico ram hi chu an hring tlo polo island an nei nual an lar pui hle an khopui chu Saint John ani an tong tua leng chu Spanish le English Guadeloupe hi French tui pui kam hnaya omani a Caribbean Sea chim lama omani beach thatak an neya an khopui chu Bessie Terry ani an tong tua leng chu French Bahamas ram hi chu khowela mi hausa ho kal khom na hmun nuam tak ani a an khopui chu Nassau ani an tong tua leng chu English Martinique ram hi chu mi hang ho le Indian ho cheng tamna nia an khopui chu Port-de-France ani an tong tua leng chu France Barbados ram hi chu ram siam chuak tu an nia an tong tua leng chu English an khopui chu Bridgetown ani Saint Lucia hi chu an tlang zum tak le mihring tana kal ngai na omlo khu an lar pui hle an tong tua leng chu English ani an khopui chu Castries ani Grenada ram hi chuan an marcha
tharna sat khu an lar pui hle an khopui chu Saint George ani a an tong tua leng chu English le French le Patois ani Saint Vincent and Grenadines hi chu an ram leilung moi na khu an lar pui hle an khopui chu Kingston ani a an tong tua leng chu English Crawl French Patos le Beromens te ani United States Virgin Island ram hi beach thatak an nei hi an lar pui hle an khopui chu Charlotte Emily ani a an tong tua leng chu English Spanish French te ani Antigua and Barbuda hi chu an ram hi an beach khu an lar pui hle a an khopui hi St John's ani a tong tua leng hi English le Antigua ani Dominica an tlang kang thin te khu an lar pui hle an khopui chu Rasau ani a tong tua leng hi English ani Cayman Island hi British territory chunga omania Western Caribbean Sea a island lian berani tui chung lut mi te ta na hun nuam berani an khopui chu Georgetown ani tong tua leng hi English ani bok Greenland hi khawvelin island lian berani a Arctic Ocean le Atlantic Ocean inkara omani a Canada chaklama omani Greenland larna chu burtlang lian pui an nei hi ani a an khopui hi Nuuk ani a tong tua leng hi Greenlandic ani Saint Kitts and Nevis hian island pani an nei a an hming than na chu an tlang chu min a bo chuk mai le an beach te hi an ni an khopui chu Barseteri ani an tong tua leng chu English ani Turk and Caicos Island hi Atlantic Ocean omani a British territory a omani an khopui chu Cockburn Town ani an tong tua leng chu English British Virgin Island hi chu British territory a omani a an khopui chu Rhode Town ani an tong tua leng chu English ani Aguila hi chu island tereute British territory ani a Caribbean ko chaklam a omani an khopui chu The Valley ani an tong tua leng chu English Saint Bartholomew hi chu an vau kam baluvar le designer dor te khu an lar pui hle an khopui chu Gustavia ani tong tua leng hi French ani bo Saint Perry and Magualon hi chu Canadian island chimlama omani a an khopui hi Saint Perry ani tong tua leng hi French Montserrat hi chu Caribbean island zinga tlanga berani a an khopui chu Plymouth ani a tong tua leng hi English ani Saint Martin hi Caribbean Sea le Atlantic Ocean inkara omani a an beach nei that khu an lar pui le an khopui chu Marigot ani a an tong tua leng chu French le English Sint Maarten hi chu Netherlands territory chunga mi ani a Sint Maarten hi chu an nightlife le puisa khelna khu an lar pui le an khopui chu Philipsburg ani a an tong tua leng chu Dutch le English ani Ole khati zong kha tuntuma kan ron ti chhuat hei chu ni a ni man nuam mut tui mang tha vek ule